ndababwira ukuri hari amakuru akomeye cyane barundi ku bijyanye no kugandagura diyodoni murengerandwari nyuma y'uko aka kanya ariho humvikanye amakuru y'uko ashikanywe mu rikuru rya mpimba hari umupolisi yarungitswe kwica iyo diyodoni murengerandwari ariko ibi byose rero jeneral uh, engyom unyoni wauzari umushikirananji wa mbere nga mu gihugu cyacu c'uburundi yoba abifisemo uruhara n'ibindi bitandukanye biriko biragaragara mu gihugu cyacu cy'uburundi amakosa ariko arakorwa n'ibihangange mu gihugu cy'uburundi yoba agiye gukurura indyani no gusesa amaraso yabenegihugu mu gihugu cyacu cy'uburundi rero mugabundakubwire ibintu birahejeje gukomera cyane rreka nzubire ndaguhe kaze nchuti munywanyi wacu ndaguhe mwiriwe cyanga imwaramutse ivanye n'aho muherereye kurime mwese mumviriza aya makuru akomeye cyane ahejeje kudushikiranga murigihugu cyacu cy'uburundi kuri iri genekerezo tukaba tugarutse ngo tubashyitse ko amakuru akomeye cyane ayijije kudushikira nta makuru avurwa kuri diyodo n'imurengerantwari n'ibindi bikomeye cyane bihejeje kudushikira ku mukuru w'igihugu nke n'icubahiro generale majoro eva risitora rishimiye nk'uko twahora tubashyitsa ko inkuru zitandukanye tuba twabandanije mu kwegeranya tukazibashyitsa ko kurimbonesha kuri iyo yanyu ari nayo yacu ya yaburundiniye ziti virekansubire

aka ko ku karyo wenda gusobanukirwa munsi y'ividewo urabandikije ijambo sabo ntibyondeko uracurabona ari akazu gihanoye ntibyondeko hantu tuje turabana amakuru n'ibiganiro dutambutsa kurimbonesha kuregi yacu ari no hirya nyuzuye burundu niyo tuvi kuri ubu ngubu rero Chane, tuka tuka rutsongo, kona, amakuru akomeye cyane adushikiye tukatugarutse ngo tuyabashitse ko na makuru avurwa muri politique mutekano n'agateka kaze na muntu na yose twegeranye tukabashitse ko kuri imbonesha News TV kuri ubu ngubu rero ingingo nkuru nkuru turazifatira ku makuru akomeye cyane aje kudushikira bika mu zuko umukuru w'igihugu n'umutambukanye wewe Angeline Ndayishimiye ndayubaha ari we nyende bibonekeza mu bikorwa bitandukanye bintu nora amafaranga ya bene igihugu kuri ubu rero ibintu bikabeje ukomera cyane mu mabanki y'igi

hari amakuru twaronse akomeye cyane mwiba nka ntangere nyuma yuko ajanywe mu ibuherero rikuru rya mbimba byose rero turabigarukaho ko muri aya makuru akomeye cyane hubahari ubugambi mubi cyane

aya makuru akomeye cyane adushikeye bikaba mu nyuma z'uko umutambukanyi w'umukuru w'igihugu atari ngaha mu gihugu cacu Burundi aho hariko haravugwa amakuru akomeye cyane ku magara y'umukuru w'igihugu byose rero tukaba turibuze kubyimbiriza mu biganiro n'abakuru dutambutsa kuri Burundi niyo sitive kuri rero diyodoni murengerantwari yinjijwe iwarori rikuru urya mpimba kuri uno mugoroba amakuru adushikeye rero diyodoni murengerantwari y'aho arongoye ibanga nkuru ya berube nanone iki gihangange cyahagaritswe kuindwiye igitugu tmwaka w'ihum na mirongo ibiri na gatatu inyuma y'ukwezi n'inusu yari amaze mu k'iperereza uyu munsi yinjijwe ibohero rikuru rya mpimba ni yihe yoba yihishe inyuma y'ibi vyose biriko biraba mu gihugu cyacu cy'uburundi ni nyuma y'uko yashikijwe aho bita muri karitsiye zitandukanye na none diyodoni murengerantwari akurikiranwa ku byaha birimo guhungabanya ubutunzi bw'igihugu kwakira ibiturire gukoresha amafaranga ava mu byaha no kunyuruza amatungo bikaba inyuma z'uko ayo matungo y'igihugu ariko aravugwa hari n'ibindi bihangange bitandukanye byibonekeza muri uwo mugambi uyu mugambi rero wo kunyegeza no kunyuruza amatungo y'igihugu kuri ubu ngubu rero twaba turi bugaruke ko birafise aho bihuriye n'umukuru w'igihugu nyine icuba rije nani majoro evaristo ndayishimiye ndabibutse ryashyirahamwe rirongowe n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu angeli ndayishimiye ndayubaha byose rero abenegihugu mu gihe tuba dufise ibijyanye n'ubushobozi tudafise kandi turi bantaho nikora kuri ubu rero hari amasoko avuga ko diyodo nimurengerantwari azira ko atashoboye kunyegeza ko amafaranga menshi y'igihugu akoreshwa n'umuryango w'umukuru w'igihugu mu buryo budatahuritse kandi budatahuwe n'amategeko aha havugwa rero amamiliyoni y'amadolari ahabwa ishyirahamwe prestije rivugwa ko ari iryangirine ndayishimiye ndayubaha kuri ubu rero mu nyuma z'uko perezida yuvali sida ndayishimiye wenyine aherutse gutangaza ko ikigega cy'isi yose fomii kumwagereza ko ari we musuma mu gihugu Burundi perezida evaristo naijimwe yatangaje ko bimushikira kandi bikamushika ko bakamushira ko ubusuma kubikogwa bitandukanye kandi biba vyakozwe n'abandi bategetse mu gihugu cacu Burundi ariko turumvireza ukuri ni gute umutambukanye w'umukuru w'igihugu ariko yibonekeza muri iyi dosiyrekadusubire mu kahise ku na diodoni murengrantwai diodoni murengrantwari yahagaritswe kugenekerezo ry'indwi gitugutumwaka 2023 zari saha icumi saa cumi na zitanu aho yahagaritswe muri getega yafashwe n'abakozi b'iperereza baca bamutwara mu biro bikuru by'iperereza bamufashe bafashe ntwari harimo umukuru w'iperereza ku rwego rw'igihugu jenali major iri defonse haba kimwe mu byatangaje abantu benshi uwo munsi mwarumvirije nk'uko twebwe batambukirije kurimboresha kuri iyi ya burundu niyo stive uwo muyobozi mukuru wa berube ariko yafashwe yambaye ikabutura bisigura ko bamukuye mu rugo iwe igihutihuti bamutwara ku cyicaro gikuru cya berube ariko bamaze gushika aho ku cyicaro gikuru barinjiye mu biro kuri icyo gihe muri ingirantwari n'ahandi byara batanguye barasaka ibijyanye n'uko bamwagereza ko bari baca bamwaka n'ifunguzo zose tumenyeshe kandi ko uwo muyobozi mukuru w'iyo banki yari afise urugendo rw'akazi rumushikana mu gihugu cya Maroc. murenganantwari rero yafashwe na none mu gihe yari ko yitegurira muri urwo rugendo uje muri urwo rugendo ku rwari kumushikana muri icyo gihugu cya maronke n'abandi bashika umunani twavuga cya mbere ciwe n'abandi bakora mu bushikaranganje bw'ikigega cya leta rero abandi ntwe nibo buriye indege burira kandi iyo ndege berekeza muri Maroc amakuru rero none uwo mukuru w'iyo banki apfunzwe tumaze kumenya yuko hari amanyanga akorwa muri iyo banki yo gusohora amafaranga mva makungo ariyo madorari bikavurwa na none ko ayo mafaranga asohoka mu manyanga ateye ubwo bahavurwa kandi ko ibindi bikomeye cyane biba biri ko biribonekeza mu gihugu cy'uburundi ko hari akarwi k'abantu ariko karwi kagizwe n'ibihangange mu gihugu cy'uburundi ndabara abategetsi bamwe na none bamwe na bamwe batandukanye babahabwa amadevize muri ayo madevize rero yama asohoka mu manyanga turamaze kumenya n'ishiramwe prestije kuri ubu ngubu rirongowe n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu nyine icuba reginari major evaristo ndayishimiye rigisibije mu gushobora ayo amadevize biravugwa yuko iryo shyiramwe ariryo risohora ayo madevize kandi aha nta muntu n'umwe bigaragara ko asinyira ayo mafaranga abagiye muri ico kintu cya prestige ninkuru tuzobategurira ngaha kuri burundi news tv tukaba yose ido nido kuri ubu rero bikaba bivurwa yuko kubera uko kuntu aa asohoka mu manyanga ubutunzi bw'iyo banga inkuru y'igihugu bugeze aho umwansi ashaka kuri ubu rero aba hafi twabara bashikirije ibijyanye miliyoni mirongo ibiri z'amadolari mu mwaka uhetse amafaranga twagumye dukome indorerwa uko yasohotse mu manyanga ikindi cyatumye murengerantwari afatwa ni amanyanga adasanzwe yaranzwe n'igurishwa ry'isima mwarumvirije ko i banki nkuru y'igihugu iheruka kugurisha isima iyi sima rero yaranzwemo n'amanyanga menshi cyane kuva igitangura kugera igita kuri ubu rero biravugwa yuko iyo sima vyarangiye vyaheze ari uko itaye igihe mu nyuma ibanki nkuru y'igihugu igatangaza ko mu ncamake y'ibanki nkuru y'igihugu isanzwe iriko ryubakisha kontwari ntwari yinzahabu kuri ngubu rero ifitaniye amasezerano n'ishirahamwe ririko ryubaka bivugwa yuko pe arabe nanone ariyo izohora yigurira ibikoresho byo kubaka kuri ubu rero ibanga inguru y'igihugu rero yari yaguze isima iryo tangazo mubona cyari nk'igipapuro cy'igikanganyoni ceguma amaso abantu kuko nta gihanwa kandi kigaragaza ryigeze bigaragara nta nihiganwa ryigeze rigaragara mu gihugu cy'u burundi bari bateguye amafaranga baciye babesha ko isoko ryatsindiwe n'umwe mu bahanuzi ari we munyamabanga yari muri berabea na yitwa munezero diodo nibaca bavuga ko yaguzemo imifuko amajana atanu amatoza yacu yemeza ko uwo sekretari munezero diodoni yabaye nk'igikoresho kuko amafaranga yatanzwe n'abo bategetsi ba, ba banki nkuru y'igihugu babesha ko yaguzwe kumbe nanone babyitaga ko ari ububeshe kuko yari imaze gutigiye igihe bikaba bivugwa yuko baciye berekana amafaranga arenga imiliyoni mirongo ibiri na zibiri y'amafaranga y'uburundi kugira ngo bivugwe yuko yo yoba yaguzwe iyo sima amakuru rero twobabwiyemu funyofunyo amakuru akomeye cyane kubijanye n'ibiriko biribonekeza mu gihugu cacu Burundi bikaba mu nyuma zuko umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yamo mu ngendo z'urutavanako na cane cane ko kuri bungubu yagiriye urugendo muri kenya amakuru adushike rero akaba avuga ko umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yashitse muri kenya nyuma yuko umugabo wiwe agwaye cyane arembeye mu bitaro vya Kirara muri gisagara ca bujumbura hari amakuru adushikiye rero avuga ibijanye n'ibiriko biribonekeza mu gihugu cy'uburundi ku n'uko mutambukanye w'umukuru w'igihugu nyene ari abari ko yibonekeza muri izi ngendo z'urutavana ko zinyonyora ubutunzi bw'uburundi amahera yagaciro ivyo vyose rero bigashirira mu ngendo kandi ataco bizanira abenegihugu ni navyo gihugu bahora biyamiriza bavuga ibijanye n'ibiriko birakorwa mu gihugu Burundi ariko ataco biba biriko birashitswa gihugu bikavurwa yuko imishinga itandukanye amashiramwe atandukanye n'ibigo gaciro mu gihugu c'uburundi yose biafiswe nabamwe mu bihangange bitandukanye mugihe aban'gihugu tuba turahura n'ibibazo bitandukanye bibazo bijanye n'amahera yagaciro murazi ko ubutunzi bw'igihugu nkuko amashiramwe mu vy'ubukungu aheza abishira agaragara bikavurwa yuko igihugu c'uburundi bakigeze aho rero ashakise

n'ayandi mashyiramwe akorera irya ni no ku biganiro y'amakungu kure biremezwa yuko kuru ngubu rero ibintu byaba babigira bikomere cyane reka amakuru yacu nk'uko twabandanije tubashyitsa ko tubibabwira yuko turibuze kubabwira amakuru akomeye cyane ku mugambi ukomeye cyane biravugwa yuko kuru ngubu amakuru adushikiye biravugwa yuko mukuru w'igihugu nyine icuba reginari majoro evaristo ndayishimiye nyuma yo kumvikana amajambo akomeye cyane nyuma yo kumviriza yuko yibashikanywe mu bitaro vya kera biherereje muri bujumbura amakuru adushike rero muri ivyo bitara nuko bo barungitswe umuntu mu bicane na cane cane yuko bihangange vyose bitishimiye umukuru w'igihugu nyene cyo regional major Evariste Rajimier mu gihe kuri ubu vyose binezerejwe nuko umukuru w'igihugu yoba aremvye vyose rero bikaba biriko birashira agaragara amajwi kandi amajambo akakaye cyane ku baryango ba nyeni icuba jenerali major evaristo nayijimiye ibiriko biribonekeza mu gihugu cy'uburundi ni ibintu birahijje gukomera cyane na cyane cyane ko ibi vyose vyakozwe mu ibanga ubwoba gihugu dufise n'uko no umukuru w'igihugu arashobora guhagarika umutima nk'uko byagendeye umuyisiri Nkuru nziza mwarumvirije ko yagwaye agapfa tudatahuye kandi tutamenye neza ibijyanye n'amakuru y'uko umubyeyi wacu yari arembye none n'ibiri ko biribonekeza mu gihugu cy'u burundi abategetsi bakomakomeye bari kubarabinyegeza na cane cyane kokero inkuru nziza we ari we ashoboye kandi ari we ariko yibonekeza mu mugambi wo kuba yyatangaza ibijanye n'uburwayi bw'umukuru w'igihugu nyene icubahiro jenerali majoro evaristo ndayishimiye mu gihe kuri ubungubu rero mutandukanyi we yashyitse mu gihugu cya kenya ibihangange bitandukanye mu gihugu cy'uburundi yoba ari jenerali ngabo vice perezida porosipawu zombanza hamwe n'ubushikaranganzira wa mberenga mu gihugu cyacu burundu ijerarevendera ko buca baciye bafata ingingo ikomeye cyane yo kurungika umukuru w'igihugu nyine icuba jenali majele evaristo na mu bitaro bya kirara hosipito biherereye i bujumbura hari n'ayandi makuru tugira ngo tubashyitse ku bijyanye n'iripfungwa rya diyodo n'imurengwiranwari kuri ubu mu nyuma z'uko hibonekeje amakuru akomeye cyane y'uko yajyanywe muri iri bohero ku mugoroba biravugwa y'uko hari umwe bamwe mu bapolisi bari batwaye kuri ubu ngubu diodoni murengerantwari akaba yamuhaye sinyale iteye ubwoba ku bijyanye no kwica umuntu hari amakuru akomeye cyane hari umutegetsi yoba agira agandagurwe nyuma y'uko diodoni murengerantwari ashitseho imibororo rikururya mpimbabira biravugwa yuko hari amaraso yoba agiye kumeneka mu gihugu cy'u burundi biravugwa yuko umwe mu bapolisi yari afise ikirango cya tatu ku kuboko kwiwe nk'uko mwabyiboneye bikavurwa yuko uwo yoba ari mu mugambi ukomeye cyane gusesa amaraso mu gihugu cy'u cy'uburundi na cyane cyane ko haba hari ko haribonerekeza ibintu bitandukanye mu gihugu cyacu burundu ariko apudete niyuzi byose turabibashyitsa ko mu makuru akomeye cyane kurimbanisha kure yacu ari no yanyuye burundu niyuzi tivuwe inshuro usabwa ntimujekure mpanuka munsi y'ividewo urabanditse ijambo sabonupiyone ko uracurabona akazu gira none ntibyonde ko hantu tuje turabana mu makuru n'ibiganiro dutambutsa kuri imbonesha kuri yacu ari nayo yanyuye burundu niyuzi tivi turi ngaha kugira ngo tubashyitse ko amakuru akomeye cyane turi ngaha kuko muri aba banki kuri ubu rero ibintu biraje gukomera cyane gihugu muri ko murumvireza aya makuru ibiriko biraberanga mu gihugu cacu uburundi ni ibintu bikomeye cyane ab gihugu turafise ibijanye n'amikoro adashitse kandi turafise uburongozi busa nkaho buba buriko burakora ibidakorwana cyane cyane ko ibihangange ni n'abaryango bavyo biheza kuba oneza na cane cane kandi imiryango yaba ntaho nikora kuri ubu iba iriko irashikirwa n'ibibazo bitandukanye vyose rero turaza kubigaruka ko we ico ntuje kure iyi ni burundi News TV